Ale to jest dobre. To jest No. Stop it. I mean, really? Twój kurzejący do ciebie łaskawy. Really need it. Super loud. Okay, this is the worst time to get it like this bad. Slime. I can only see slime in it, so it's fine. Okay, first one, I peeked in this one. Ooh, like a green one with gems. That's actually really nice. Nie dopełnicie moim zdaniem do... Podacie tego głową, jak to znaczy? I'm doing a YouTube video. Stop touching food. I can't because they can't see my slime. No, don't, no. No. I know. I'm trying to get YouTube. I don't need to touch that. Just leave it. Okay, so the next slime I have here. Ooh, looks nice. Let me put it. Okay, it is nice. And here. Nie wiem co powiedzieć. No, kierunkowska smruga, no. I don't know what this is. To jest ten drugi wyraz tego człowieka, którego tak zrobiłem konia. Gość, zaobał prawie mnie. Guys, it's so amazing! I'm just gonna show the slime. You can hear the gems when they go down. Let me just show you a close-up of like this would be cute. And they're pink. Oh, my favorite color. This is my favorite color. I'm keeping it. It's not even like it's well, it's kind of cool. Actually, I think this is kind of cool. The gems are coming out. I'm not sure if that happens. Yeah. This is number 2 slime. Right, let me do that one. 2 slime. We got 2 slime. This chicken is not. Okay. Next one I'm gonna pick out is the. It looks like poo. It looks like poo. Really? Run! Keep going. No! Okay then. So it's super stretchy. Oh no! Okay. I put it too hard on the toilet. Yeah. Okay, so this is the. Three slime. It's not even like it breaks in half when you stitch it. No, dokładnie, to jest tak. No zobacz. Ja musiałem pojeździć tak jeden rok na karty. Ona ma strasznie nie nogi jak stoi, wiesz, to tylnie. Ją dobrze wygoli, zapuścić, The clicks. laskę Fighting. Tak, to tam nie wolno. First time. Last slime. Oh, it looks super sticky. Because it is.
pierwsza mądrzejsza ludzi. Rzeczywiście, on też liczy, tak mówię. Potrafi go odczytać całą. On teraz liczuje sukces. I teraz rozumiem cię. Dobrze, jak mnie to przejechali, bo to wolna, wreszcie tam, babka, że są widzą, schowali, że babka widziała. Pamiętam to teraz. To tak nie odcenię. Było jednego małego, dwa na podwórku, które tak do mnie spały, czasami albo nie. Jeszcze ten miał ze 3 koty i potrafiły tylko sami spać. Super sticky. You can see my hands. There's gems in it, bro, but I don't want like chicken. So that was the 5th slime. She said next time she's gonna give her the 7th slime. Okay. Show you all the slime now. Look at them. Samochody swoje, nie ma komu robić czasami. Zresztą mi przychodzi i mówi, że ja mam tam zderzak, to słyszymy. Nie, kurwa, no to zbieramy się nie zrobią. Ja lepiej tego nie zrobić. Zaczynam szarpać i kurwa, specjalnie teraz iść kurwa do tej szopu, niech zrobię. Oni to robią. Ci szafki zaczęli przekładać, bo co ja jestem? Do czego? Tańce do tańca, że ja mogę być w życiu, ale w robocie ja robię swoje, mogę je bardzo. Daj mi pieniądze. Pokaż, że chcesz. Bye, guys. Ale to... Bye. I love you. Subscribe to the channel. Bye. And leave a comment down below if you like it. Bye.